Special Classification program push another review then it has used several forms. It presents social criticism. On nie może nabierać się po prostu stylowego mięsa, wiesz? Zapo jak nie gra, to nie śpi. Albo że walkę punkty. Teraz musi być to oryginalne. Musi być tak. Rytm ciężko. Tak. I czy